Bal ve soğanı karıştırmanın bağışıklık sisteminizi %200 oranında güçlendireceğini biliyor muydunuz? Havuç ve limonu karıştırmak daha düz bir mideye ve daha az şişkinliğe sahip olmanızı sağlar. Zencefil ve balı karıştırmak akciğerlerdeki mukusu temizler. Zerdeçal ile portakalı karıştırmak sizi kronik hastalıklardan korur. Maydanoz ve limonu karıştırmak karaciğerinizi temizler ve toksin atılımını hızlandırır. Yoğurt ve sarımsağı karıştırmak ise bağırsak floranızı güçlendirir ve sindirimi mükemmel hale getirir. Bu içerik tıbbi tavsiye yerine geçmez. Sağlık sorunlarınız için mutlaka doktorunuza danışınız. Daha fazla bu tarz içerikler için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız.